Corte! Käimas on Talendia 2018 voor. Kõik kuritegijad on juba väljas. Kreisiraadio punt Tarnes Võrno eesotsas. Linnar Priimägi. Pedekas sai oma kuuli pärs juba. Ja nüüd nägin just Anu Saag... Anu Saagim. Sai äsja kuuli pärse. Ja meie Timoga. Timo sai küll jalga avata. Aga see nii mõni kõik korras. Oi, tuis! Sa sulle võid andi, praegu! Kuulsid, Timo, see Timo võtta just, oi võrdes, see on kõik. See Timo võtta. Kuulsid elusat läheb laiva kallale, kuulsid rott, noh! Oi raisk, ma ütlen selle, me saame kätte, noh. Kuulsid asid, kas sa ei saa raisk, ma ei puhka enne. Mis saad? Ta pani Timmo riide selga. Oi, on kaval raisk. Sükkasi mulle ei meeldi. Oleme selja tagant. Vaata. Suvi näed, jah? Siin on siit, ta pani Timmo riide selga peale. Ai, raisk, on kaval. Mida teeb selle kuseb vist raisk? Raisk näeb, pani jook! Teate, ta on su bokserid alles. Timo, kuhu ta läks? Kuhu Savisaar läks? Timo! Timo! Surnud. Ma võtan ta bokserid ära, ma teen talle. Selle eest nad veel maksavad.